si kadobe media korte tu an kamsi kame nelitum karbilu Charlie Song lapen Karbi Farmer Association lapen KSYC lapen Karbi Anglong Movement Justice Forum ahin ben nelitum nang chokap nelitum kewang kadobe hansi kame nelitum ben ani kan sama kardo nampajer kardo nang litum han nang chokha nang ko athegelo pun recently, Governor Hinton is a paklan kong isi notification do. Klabangay officially asame salam hibensi mane all departments official along sa may compulsory at mandatory pusi ilitum ketheglong. Sa tamay ho ada BTR lapen barang bili platum hanbangay isi exemption asong sidu. Kasi ilitum handa Hills District ko mat dak asapo kiklar dak kabedera joni nilitum tarik kre narket dak aron barim cingru mamailong nilitum asama Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alang li dak kebang nilitum sinamela song trok challenge nilitum isi memorandum pajer dunu oso memorandum pajer dunu lamchak alang li nagi chipia tengpet nelitum han nange cecak dona tengpen tumi 19 na bangge isi order plan thulu nasi alangli nange puge nithom ne priang long paklang ko pusita me 18 ar ni nelitum pilo 19 ater bangge tumi ar nikang samangge la order thelong lo nasi aso teng belum ne nelitum song trok kipi memorandum pen mate anot kaprek la mera maitum same pibon same laso kipi pensin litum alam the memorandum along pen alang litum base dam si litum han laso a positive response bang decline lo pusin litum laso bang ning chet hedam lo kasi churo nangi litum Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen litum da kachingon Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghan alang lis dame hulaso do hulaso tengben alam chak ini litum theglong lo kasi litum Karbi Anglong CM khanda choro nangi apen litum kimanga tengben non official among mane Karbi language pen litum tok konglong ko apen in addition to English plus tame enlong ko plus olong notification ke klangdo labang nang litum kado tame theglong ta hepo kasi la solong litum kapheripon so phange dokolo office me non bang elitum han akim yang theglu mate none phange bang yelong council tum laso order tengben ke practice ponji phan nelitum hen ben chunung ridunung tum lapen alang litum han laso along apo thang nelitum chorupon tum asi nelitum long claim na pet do thulang laso som thokang bong pet non lapu president Karbi Farmer Association na hin stamelam the thi bajai pong abang ke damtang plus notification abang ke ili indinga bedelo over kes kanang litum la so record ke dokok tahe stame hula so bang notification ateng ben alang litum use that ko gali practice that tahe lo asim open nili sitamen jelo open kinenge nili kinenge papang stame jela so notification ke klang pen nili ke chunung ridun council atum han je laso notification ateng peneli tum Karbi alam dan sitame practice pon nangku mohel sitame neli chunung ridu asi non apang bang yarni sitame bang governor pen si notification apa klang el apige governor hello council agar gen lo pulangte laso notification ke lage ardige doklong notification lasili tum council along kachari pon higher authority tum sitame dak alang litum secretaries tum sitame laso alo ke basement litum practice nang ko ban senil tum hen pen chuning ridum la pening kepon aron baring chinu mayalong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma akhir pan sitame litum song tropen memorandum isi ipajir lo lasawut alagli kaci chakateng pen di sini nih mate ini emang bong setame akimi notification bang pakla cukup paswa teng pen tina ni pilo 19 ni bang notification bang ni ngarong lo labang ke athe la ta agar buku setame la isi chun lo
Te udah kecing sila nutrition naik kelang berbangke Assamese pen si kuning kubang amat lah bangke ini teman bangke exemption atau kalau lah bangke non bangke ini tuh kabi lah pen edition bangke itu English bang si kuning sini ngarong no si kacuru bang no alang di Assam Chief Minister untuk bisa sama pada rasul nong sekot pen nanti cuma apa rasul memang dong di pajir pen respon dengan pot lapan alang li lam cakat ting pen apa cuna pot alang di panda niltum song troka in pen selame kiru pajir lo lapan ini tuh kacing hon Karbiang Long Autonomous Council ACM Dr. Tuliram akhir pacitame alang di mana curu par piglo rasul long nak cerap citu tu lapan rasul pacun long alang di tunda mana yang ada cerap dan pamir pot ini ya kaklok dan curu lo asi an susi ini tu makai pan kiklem ke dam kemis seni pan alang li tumhan matela Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbiang Long ACM Dr. Tuliram pan sitame anak mahir juga tang kono kasi ni ngarong pen alang li tuan kecul pajir si pan ini sini lam tu untuk media kan tumhan nanti coba menang kok alam ke RNC la ronbaring kardi ronbaring pula somaya long ili tu kacing hon Dr. Himanta Biswa Sarma Assam Chief Minister alang li kadang ili tu malong bangkok hala bang so ho ili tu song trok chelang isi memorandum piduno labang so memorandum labang de kado ko beda ti video Karbiang Long aphanta Assamese abang maneison lo official language en ponanji pula so alam thia putha ilitum Karbi ang longang bong ilitum ana bang ke lage confuse ason si doko lo mate dolo athima ilitum mother tongue lapen ilitum alam lapen Assamese alam lage aju pen anarlo akeprekto athema ilitum Karbi atum ge ilitum Roman script pen si bihek thihek pen da kachar ilitum pena amal si ilitum apa abang ge isumar atum dat kali imethang amata akisum doko kapul hije pan labang so alam putra ilitum kachuning ridun pen alang li Assam Chief Minister nang arjulo lapan ilitum kachuning ripen ilitum ke hang pen alang li mithong apor nang dan johang dulu pon sita alang li mithong apor chok che aprang si alang li laso a clarification mate notification nang piloje Karbiang Long both east and west abangke official language Roman script pen cetok long po lapen porhilong po labang so alam ko thak labang ge ilitum ningarong nang ji lapen churu nang ji ke churu ang deng tay ilitum dam nang kong ji labang so aposin ilitum nang ilitum mapan nang khai lo si Karbiang Long Women Justice Forum hin pen ilitum ningak long pen Dr. Himanta Biswa Sarma pan churu lo alang li ilitum mapan elam nang karju pen apot lapen ako ilitum makaching hon Karbiang Long Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang alang li phanta ningang long pensurulo alang li ilitum kado kawe Karbi akhaya pan ke support dun penajok labang so kam chunlo busi ilitum kado kawe ta ni khilo la peningarong lo lasi alang li phanta churulo a heartfelt thanks to Dr. Himanta Biswa Sarma for being with us and hearing us our voice and allowing us or giving us permission to use our mother tongue officially for the people of both East and West. For this great opportunity, we give you a heartfelt thanks to Dr. Himanta Biswa Sarma.